Ech sinn den Tom an ech hunn zanter 10 Joer en Traiteurservice. Ech hunn 12 Leit fest hei schaffen a bei grouss Evenementer hunn ech och mol Fräiberuffler dobäi. Mir maachen privat Eventer, kleng a grouss, ëffentlech Receptiounen a mir beliwweren och reegelméisseg Maison Relaisen hei aus der Gemeng. Viru kuerzem hu mir de Catering fir d'Ouverture vun engem Altersheim gemaach. Do muss ech och elo d'Rechnung maachen, an dat iwwer de Wee vun der elektronescher Facturatioun. Ech weess awer nach guer net richteg wéi dat geet, mee ech informéiere mech elo op efacturation.lu, well ab dem 18 Mäerz muss jiddwereen, deen eng Facture un eng ëffentlech Institutioun schéckt, dat iwwer dee Wee maachen. Wann Dir eng Rechnung, egal vu wéi engem Montant, un de Staat, eng Gemeng oder soss en ëffentlechen Acteur schéckt, da betrëfft Iech déi elektronesch Facturatioun. D'E-Facturatioun gëtt fir jiddwereen obligatoresch vum 18 Mäerz un. Méi Info op efacturation.lu.